kata-kataku ini, sesiapa yang mendengar kata-kataku dan percaya kepada Dia yang mengutus aku beroleh hidup sejati dan kekal. Dia tidak akan dihukum, melainkan sudah terlepas daripada kematian dan meraih penambahan hidup. Dia penyembah dipersilakan membawa kita ke dalam ibadah. Shalom, selamat petang saudara-saudari. Sebelum saya mulakan pujian dan sembahan, boleh minta saudara di sana untuk didengar, sebab tidak nampak muka. Oke, saudara-saudari, saya rasa kita semua kenal adalah Alkitab Perjanjian Lama, Taurat. Ada seorang tokoh yang bernama Yabes. Semua kenal ya? Sebab nama Yabes ini hanya muncul 3 kali dalam Alkitab. Dan kemunculan Yabes walaupun hanya 3 kali, tetapi kemunculannya membawa satu message yang sangat-sangat penting kepada umat Kristian kita pada hari ini. Jadi dalam 1 Taurat bab 4 ayat 10, Yabes berdoa dan berseru dengan penuh iman dan meminta 4 perkara dari Allah. 4 perkara itu, yang pertama, dia minta berkat dari Allah. Yang kedua, dia minta perluasan daerah. Ketiga, dia minta penyertaan Allah. Keempat, perlindungan Allah. Ini adalah 4 perkara Yabes berdoa, berseru dan meminta kepada Allah. Dan doa Yabes dikabulkan oleh Tuhan. Karena apa? Karena dia berdoa dengan penuh iman. Saudara-saudari, pada petang ini, marilah kita semua berdiri dan dengan lagu ini, doa Yabes, kita berdoa dan berseru dengan Tuhan. Sebab Tuhan tahu dalam hati kita apa yang kita inginkan selama ini. Mari kita nyanyi lagu ini, doa Yabes. Dalam
Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan Allah Bapa dalam surga, Tuhan yang benar kami sembah di dalam nama Yesus Kristus. Kami sangat bersyukur ya Tuhan atas segala kasih anugerah, pemeliharaanmu, penyertaan-Mu di dalam setiap langkah kami menjalankan. Kami sangat bersyukur ya Tuhan. Kami dapat berkumpul di tempat ini untuk bersekutu, beribadah, untuk memuliakan Tuhan. Kami serahkan hidup kami dalam tangan-Mu. Melalui ibadah kami pada petang ini, Engkau yang memberkati kami, Engkau yang menguruskan kami semua, supaya kami ada hati yang sungguh, dengan hati yang terbuka untuk bersekutu menjaga nama Tuhan. Dan kami juga berdoa dengan jemaat-Mu yang tak sempat hadir. Tuhan, Engkau lawat mereka, Engkau melepaskan mereka dari kegagalan yang hal mereka datang untuk beribadah bersekutu bersama kami untuk memuliakan Tuhan. Kalau dalam pergumulan kita, lepaskan mereka dari pergumulan yang mengganggu jiwa mereka, yang dalam kelemahan tubuh. Tuhan, Engkau jamah mereka, Engkau turunkan mujizat-Mu kepada mereka, supaya mereka sehat untuk terus memuliakan nama Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami juga berdoa dengan pelayanan, servis pelayanan pada petang ini. Engkau berkati ya Tuhan dalam pelayanan musik, pemimpin, khotbah. Tuhan, Engkau yang sambutkan, Engkau memberkati semua supaya berjalan dengan lancar dan semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Dan kami juga berdoa dengan hamba-Mu semua yang akan berkhotbah di atas kebenaran firman-Mu. Tuhan, Engkau urapi dia, berkata-kata dalam menyampaikan suara hati-Mu, supaya apa yang disampaikannya dapat menuntun kami ke dalam jalan yang benar, dapat menuntun kami untuk semakin mengenali Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Dari awal ibadah kami ini sampai selesainya, kami serahkan dalam tangan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Efesus 5 ayat 22 sampai 20. Kita sama-sama membaca. 1, 2, 3. Hai istri, taatlah kepada suami seperti kamu taat kepada Tuhan. Karena suami ialah kekuat kepada istri, sebagaimana Kristus ialah kekuat kepada jemaat. Kristuslah penyelamat jemaat, yaitu tubuhnya. Oleh itu, istri harus taat dalam segala hal kepada suami, sebagaimana jemaat taat kepada Kristus. Hai suami, kasihilah istri kamu, sebagaimana Kristus mengasihi jemaat dan mengorbankan nyawanya untuk jemaat. Inilah kebenaran firman Tuhan. Teks khotbah kita pada hari ini yaitu pasangan istri dan suami yang diberkati dipersembahkan
saya mendapat lebih banyak cobaan, balik ke rumah ibadah, balik ke keluarga gereja Metodis Yogyakarta. Puji dan syukur kepada Tuhan. Amin. Sekarang saya persilakan pelayar komputer itu tolong saya simpankan slide saya. Saya puji dan syukur kepada Tuhan sebab saya sudah berkahwin pada 6 hari bulan Desember 2014. Saya berkahwin di gereja Metodis Klang, China, West Malaysia, Semenanjung Malaysia. Oke, slide itu sudah sedia, boleh dipersimpangkan. Hari ini saya tidak ada itu pengalaman. Terus tolong saya ambil ataupun kasih saya itu Allah. Saya tanya satu soalan pada permulaan. Hubungan perkawinan seorang Kristen atau sepasang Kristen itu tentang perkara perkawinan, adakah itu hak pribadi, hak individu? Kita orang lain, saudara-saudari jangan campur tangan. Betul? Betul, orang pribadi punya perkara jangan campur tangan. Tetapi adakah itu keinginan Tuhan? Adakah Tuhan mengambil berat terhadap perkawinanmu, perkawinan saya? Jawapan adalah tetap. Next, 可以给我那个控制的slide OK 好 Next， Next OK。Ada orang kata janganlah peduli saya kawin siapa pun boleh. Terima kasih. Saya kawin siapa pun boleh. Jangan kacau saya tidak. Saya ini perkara sendiri. Saya suka kawin dengan siapa, saya suka saja. Jangan kacau saya. Oke? Ada orang cakap sedemikian. Tetapi saya ingin beritahu bahwa sebenarnya Tuhan amat mengambil berat terhadap perkawinan kamu. Gereja sebagai wakil Tuhan, tubuh Kristus amat ambil berat terhadap perkawinan kamu. Sebab perkawinan itu adalah satu persediaan seorang Kristen sebelum kita pergi ke hari akhirat. Sebab pada hari akhirat kita ketahui hubungan gereja dan Kristus seperti pasangan istri dan suami. Pada hari akhirat apabila kita pergi pada langit dan jua bumi yang baru, tidak ada perkawinan lagi, tapi kita ada apa yang ada ialah kita masih ingat pada hari masih kita di bumi ini kita ada perkawinan. Inilah suami saya, inilah istri saya. Ini adalah Tuhan kasih punya perhubungan apabila kita di dunia ini. Apabila kita di dunia ini berikut Alkitab, Tuhan memang ada dia punya perancangan untuk memberkati manusia yang dicipta olehnya. Maka gereja amat mengambil berat terhadap apa yang disampaikan oleh Alkitab. Jadi pada hari ini saya cakap satu hubungan di mana istri dan suami yang diberkati. Dan saya juga ambil petikan daripada perjanjian lama, yaitu Bukit Hijrah jam 8 dan 10, di mana bagaimana rakyat Israel mereka taubat sebab mereka telah dalam jalan yang salah dan mereka balik kepada arah yang betul. Jadi dalam ayat yang tadi dibacakan oleh Kak Susan, di mana memberitahu kepada kita bahawa kasih Kristus adalah dasar hidup suami dan istri. Di petikan ini kita diberitahu bahawa istri kita perlu tunduklah kepada suami seperti kepada Tuhan. Maksudnya kita tunduk kepada sebagai istri, tidak tunduk kepada suami adalah mengikut Alkitab.
Dia panggil kita membuat sesuatu yang salah dari segi Alkitab, dari segi undang-undang, kita boleh bertentang. Tetapi kita mesti ada satu hati untuk tuntut dia, seperti kita tuntut kepada Tuhan. Sebab Tuhan tidak akan panggil kita buat sesuatu yang salah. Kerana suami adalah kepala istri, sama seperti Kristus adalah kepala jemaat. Dialah yang menyelamatkan tubuh. Di sini memberitahu apa sebab kita tunduk kepada suami kita. Dalam hal ini kita begitu mempentingkan kedudukan wanita. Kedudukan wanita adalah sesama seperti lelaki. Betul? Tidak sebagai wanita apa yang baru kita mau tunduk lagi kepada suami. Betul? Tapi sebagai seorang Kristen kita mau tunduk. Sebab kita hendak belajar daripada Yesus Kristus. Sebab Yesus Kristus pun tunduk kepada Tuhan Bapa Allah. Di sini kita ketahui dalam ayat yang ke-24. Kerana sebagaimana jemaat tunduk kepada Kristus, demikianlah juga istri kepada suami dalam segala sesuatu. Saudara-saudara, kita diajar supaya kita sebagai seorang istri, kita tunduk kepada kita punya suami dengan cara bagaimana kita tunduk kepada Kristus. Yesus Kristus sudah mati untuk kita di atas salib, maka kita tunduk kepada Yesus Kristus. Dan dengan ini caranya kita tunduk kepada suami kita. Ini adalah ayat 25, di mana kasih tahu, hai suami, kasihilah istrimu sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat dan telah menyerahkan dirinya baginya. Maksudnya kalau kita kata istri tunduk kepada suami, sebab suami itu dia rela korban untuk istri. Itulah cara mengapa sebagai wanita adalah abad yang baru ini kita masih begitu ingin untuk tunduk kepada suami kita. Mengapa? Sebab suami kita rela untuk korban kita, rela mati untuk kita. Betulkah semua suami di sini? Adakah kamu rela mati atau korban untuk istri kamu? Betul? Suami betul? Kalau betul, angkat tangan. Angkat tangan. Okey. Oh, angkat tangan. Okey. Istri, adakah kamu tunduk kepada suami seperti Yesus Kristus tunduk kepada Tuhan Bapa Allah? Sebab dia datang ke dunia ini untuk mati di atas salib. Ini kesempatan adalah tuntutan Yesus Kristus kepada Tuhan Bapa Allah. Maka kita pun hendak tunduk kepada suami, sebab saya hendak belajar daripada Yesus Kristus. Yesus Kristus tahu apa yang Bapa panggil itu memang benar, ini memang perlu. Walaupun dia berasa sakit dan berasa begitu sukar sama sekali untuk tunduk kepada Tuhan Bapa Allah. Sebab mengapa dalam taman Kosambi dia berasa begitu susah dan dia berdoa dan dia berasa begitu sukar, tetapi dia kata, hai, jangan ikut kehendak saya, tetapi ikut kehendak Bapa. Walaupun ini adalah sukar, tetapi Tuhan Yesus Kristus sudah tunduk kepada Tuhan Bapa Allah. Itu menjadi satu contoh, betul? Menjadi satu contoh kepada kita, maka kita boleh korban untuk istri, betul? Sebab Yesus Kristus korban untuk kita. Kita boleh tunduk kepada Tuhan Bapa Allah, sebab Yesus Kristus tunduk kepada Tuhan Bapa Allah, maka kita boleh tunduk kepada suami. Saudara-saudari, tadi saya berkata bahawa tadi saya kata apa? Saya kata begitu pentinglah sebagai seorang suami kita sayangi kita punya istri sampai kita mau mati untuk istri. Kalau kita hendak keluarga bahagia, hubungan antara pasangan suami dan istri adalah begitu penting. Kalau saya tidak mesra dengan
istri saya. Nanti 3 anak takut, betul? Kalau saya cakap sesuatu yang suara besar, nanti anak saya beritahu saya, suara terlalu besar, tidak boleh macam ini, Bu. Kalau istri cakap sesuatu yang tidak beri mesra kepada saya, mereka akan tegur saya pada istri. Ada. Apa maksud saya ialah, 3 anak yang saya ada itu menjadi satu padan di dalam keluarga kita, menjadi satu kalau mereka akan menasihat kita. Apa yang saya ingin sampaikan ialah, sebenarnya mereka boleh nasihat kita sebab kita memberi ruang kepada mereka. Kita berpendapat bahawa daripada anak kita, yang paling penting, hubungan yang paling penting dalam sekeluarga bukan hubungan ibu dengan anak perempuan, ibu dengan anak lelaki, ataupun bapa dengan anak lelaki, ataupun bapa dengan anak perempuan. Bukan. Hubungan yang paling erat, yang paling penting, yang paling kunci adalah hubungan di antara istri dengan suami. Dengan itulah pasangan itu mesti pekat dan menjaga anak mereka. Dan kalau kamu hendakkan keluarga bahagia, kita perlu bahagiakan hubungan di antara kita sebagai satu suami dan satu istri. Kita pasangan itu penting. Dan pelayanan keluarga adalah penting. Saya akan meneruskan topik tema berkenaan dengan keluarga. Kali ini saya ingin pentingkan ataupun buat tekanan, mentekankan bahawa hubungan mereka, bagaimana mereka. Kita percaya bahawa pelayanan gereja adalah pelayanan keluarga. Pelayanan keluarga adalah pelayanan gereja. Pelayanan keluarga bukan sahaja sebahagian daripada pelayanan gereja, tetapi adalah merupakan pelayanan gereja secara keseluruhan. Sekiranya kita tidak dapat menjaga kita punya keluarga, dia dapat jaga istri saya, jaga anak-anak, mereka datang kepada hadapan Tuhan, maka saya gagal dalam pelayanan saya. Maka adalah kalau kita kata pelayanan gereja yang berjaya, yaitu kita boleh membantu semua keluarga jemaat, mereka semua taat kepada Tuhan. Setiap ahli keluarga balik kepada Tuhan Bapa Allah. Saudara-saudari, kita mesti diperingatkan bahawa perkahwinan ini adalah untuk kemuliaan Tuhan. Jadi kita perlulah menjemput ahli keluarga serta ibadat, pelajaran, perlengkapan, persekutuan, pelayanan dan penginjuran. Saudara-saudari, dari segi budaya, akidah dan Hebrew adalah pihakkan untuk menentukan tahap penilaian gereja. Kalau kamu kata satu gereja sudah berjaya, kita perlu lihat adakah kita ada menjaga baik-baiknya seseorang Kristian itu dia ada satu iman kukuh kepada Tuhan, dan iman yang kukuh itu akan meliputi ahli keluarga mereka sesama untuk Yesus Kristus, hidup untuk Yesus Kristus. Biarlah saya ulangi satu kali lagi. Sebagai seorang suami yang diberkati oleh Tuhan adalah seorang lelaki suami yang rela berkorban untuk istri. Tuhan mengiringi setiap individu kita yang berlainan itu dalam jiwa yang berlainan. Saya masih ingat selepas saya kahwin Desember 2015. Pada masa itu saya salah seorang pastor yang bekerja di gereja Methodist Klang. Di sana lebih kurang 1,000 jemaat. Saya boleh dikatakan salah seorang yang dialih-alihkan. Selepas saya kahwin, saya ada beban dari segi beban istri. Sebab kerjanya dan pendapatannya berturun.
Tetapi dia punya pembelajaran masih di sana. Bagaimana? Saya sebagai pastor pada masa itu lebih kurang 3.000, lebih kurang. Tidak cukup untuk membiayai keperluan istri saya. Maka saya meletakkan jawatan sebagai satu pastor sepenuh masa sampai separuh masa, dan selepas itu saya menjadi volunteer. Saya menggunakan banyak masa untuk mencari pendapatan yang lebih baik. Sampai satu tahap saya jual buah-buah. Kalau papaya saya potong-potong, simpan dalam, saya pergi dari satu kedai ke satu kedai, satu kedai ke satu kedai. Dengan cara inilah saya dapat membiayai pembelajaran istri saya. Perkara ini kamu boleh tanya istri saya, dan dia izinkan saya berkhotbah sedemikian demi kemuliaan Tuhan. Saya belajar berkhotbah untuk istri saya. Ada satu masa jemaat jumpa saya di hadapan, saya jalan di belakang. Maksud saya ada sedikit malu kan? Saya pikir tidak perlu malu lah, tetapi saya tidak tahu bagaimana jawab dengan dia kalau dia bos belakang. Ada kala saya tidak buat ini kerja, saya buat kerja yang lain. Mungkin ada kala saya kerja 2-3 kerja satu masa demi membiayai pembelanjaan keluarga kita. Saudara-saudara dalam Kristus, saya berasa sukacita sebab saya tahu saya membuat demi kemuliaan Tuhan. Kemuliaan Tuhan bukan saja kita boleh macam asyik-asyik macam ini. Kalau kita buat sesuatu yang susah dan payah demi kemuliaan Tuhan, demi korban untuk istri kita, itu memang kita hendak puji Tuhan. Betul? Saudara-saudari, saya tidak tahu di antara kamu ada apa kesusahan suami sekarang? Ada apa susah kamu untuk berkorban untuk istri kamu? Ada suami yang memang berkorban untuk istrinya. Mungkin istri tidak dapat bersama dengan kita. Kita berkorban untuk istri, jaga anak. Jaga anak sini, jaga anak sana. Itu berkorban. Yang apabila kita membuat sesuatu sedemikian, sebenarnya kita belajar daripada Yesus Kristus. Belajar daripada Yesus Kristus. Kamu masih ingat Faraoni? Sampai hari Papa saya akan ambil gambar itu kepada kamu. Sebab ada beberapa anak perempuan. Satu hari Mother Days, mereka merayakan Mother Days. Tetapi anak beruang itu fikir, bukan saja kita perlu merayakan hari ibu. Papa pun begitu penting dan berjasa besar. Sebab bapa saya sudah meninggal dunia banyak masa, dan papa saya jaga saya, jaga sibling saya, adik-beradik kita, begitu berjasa besar. Dan selepas itu dia mencadangkan hari papa perlu diadakan dan meraya hari papa. Saudara-saudari, apa yang saya nampak papa itu adalah seperti suami di mana dia berkorban untuk istrinya. Mengapa dia berkorban untuk istrinya? Sebab istrinya sudah meninggal dunia. Bukan istrinya mau meninggal dunia sebab tidak tak. Maka ada orang boleh kawal kita punya jiwa, tidak ada. Tetapi apabila kita berkorban untuk istri kita, kita sudah belajar serupa dengan Kristus. Sebab Kristuslah yang sudah berkorban untuk gereja, mati di atas salib, dan hari ketiga bangkit daripada kematian, dan memberi jiwa selama-lamanya bagi mereka yang ada iman dan ada taubat dalam Kristus. Saudara-saudari sekalian, hari ini saudari Stella tanya saya dalam sekolah ini, siapakah wira kamu? Siapakah wira kamu? Kalau anak saya kata, wira saya adalah Superman, Ultraman, betul kan? Siapakah wira kamu?
sebelumnya? Betul? Betul kan? Tidak betul. Siapa udah kamu? Hah? Boleh besarkan suara? Nanti saya tanya kamu lah, ini lah. Sekarang kamu sudah mendengar. Oke, saya cakap siapakah wira saya? Saya kata wira saya adalah istri saya. Sebab istri saya begitu jaga anak, begitu khotbah bersalin. Saya kata peranan istri adalah tunduk kepada suaminya. Peranan istri itu memang jasa besar. Sebab apabila dia rela tunduk kepada suami, dia seperti Kristus tunduk kepada Tuhan Bapa Allah. Tunduk kepada suami adalah satu perkara yang begitu sukar. Betul? Istri ada sukar tunduk kepada suami. Suami itu apa perangai? Apa perangai itu saya bertutuan? Semakin tahu saya suami saya, semakin tahu dia punya kulit yang benar. Faham maksud kulit yang benar? Tetapi saya masuk tunduk kepada dia, sebab dia adalah suami saya. Saya mau tunduk untuk dia bukan saja tunduk secara buta-buta. Saya tunduk dengan mengikut firman. Kalau suami saya membuat sesuatu yang menjaga sesuatu yang salah, apabila saya tunduk untuk dia, saya perlu memberitahu dengan lembut hati. Hei, Hani saya, Hani, ada panggil Hani? Hani, adakah kamu panggil suami kamu Hani? Ada? Hani saya. Wow, begitu kita mesti puji sikit lah, nanti kita boleh galakkan dia. Tadi kamu punya kelakuan ada kekurangan sikit apa kekurangan sikit? Kalau kamu buat sedemikian lebih bagus. Apabila kita kata tunduk, tidak maksudnya kita dengar ke semua suami kita, wah kita ada uang RM1,000, belanja semua, kita pergi main saja. Nanti balik kosong satu lagi. Boleh? Tidak boleh. Macam itu tidak boleh tunduk dengan menggalakkan suami pun tunduk kepada Tuhan Kristus. Tunduk maksudnya kita mau dengar hak yang dibimbing oleh suami, sebab suami mengikut firman Tuhan. Itu maksudnya. Saudara-saudari dalam Kristus, sekarang saya ingin memberitahu tentang beranak istri tunduk kepada suami, sebab itu tunduk adalah belajar daripada Kristus, sebab Yesus itu tunduk kepada Tuhan Bapa Allah. Beranak suami rela berkorban untuk istri, seperti Kristus korban untuk gereja. Tadi saya bicarakan, saya beritahu saya punya pengalaman di mana saya berkorban untuk suami istri saya. Perkara ini ada seringkali dikongsikan oleh istri sendiri kepada kumpulan kelompok sel saja. Saya cakap di sini, saya ingin puji dan syukur kepada Tuhan. Saya ingin galakkan suami, korbankan kepada istri kamu kalau Tuhan inginkan kamu korban. Selepas 2 tahun dan kita membuat satu penyelesaian, dan saya balik kepada menjadi pastor sebelum masa untuk 4,5, maksudnya 4.5 years lah, 4 tahun setengah menjadi pastor sebelum masa. Saudara-saudari, sekarang saya ingin memberitahu tentang perjanjian lama. Ada satu buku di mana dipanggil buku Izra. Buku Izra mengatakan bahawa rakyat Israel itu sudah ditangkap di dalam Empire Babylon. Selepas itu ada satu empire pas membolehkan mereka balik untuk membangunkan keluarga Tuhan, untuk membangunkan rumah ibadah. Senarai lama diingati, mereka utamakan rumah ibadah, tetapi mereka menghadapi masalah.
Selepas itu, mereka memperkayakan daya untuk membangunkan rumah ibadat. Dengan ketuanan Tuhan, mereka berjaya menyelesaikan masalah dan mulai membangunkan rumah ibadat. Mereka digalakkan menjadi sebagai seorang yang seperti buku Alkitab. Dalam bab 9 dan 10, kita lihat Ezra. Dia begitu sedih sebab dia lihat darah rakyat Israel banyak yang sudah membelakangkan firman Tuhan dari segi perkawinan. Ezra ketahui banyak orang tidak bersedia kepada iman dalam Tuhan. Ada di antara pemimpin di mana banyak jemaat sudah berkahwin dengan bangsa yang lain. Bangsa lain bukan hal. Memang saya orang Cina, saya boleh kawin dengan Iban, Kadazan, siapa pun boleh. Asalkan mereka ada iman yang sesama dengan kita dalam Kristus. Tetapi bangsa yang asing itu maksudnya akan membawa mereka untuk menyembah patung, akan menyembah Tuhan yang lain, yang Tuhan yang tidak benar. Maka mereka pun dapat dan mengakui dosa. Inilah sesuatu yang kita diberi makna. Ezra sebagai seorang imam yang begitu ketahui akan janji Tuhan. Dia ketahui banyak orang buat sedemikian. Dia memang begitu berasa begitu sedih. Dia diketahui, dia diberitahu oleh pemimpin banyak rakyat Israel sudah tidak mengikut firman Tuhan. Kamu kata perkawinan, bukan saya suka, kamu suka kawinan. Itu Tuhan, Tuhan, agama itu bukan begitu penting, tak apa. Tapi dari segi Alkitab bukan sedemikian. Dari segi Alkitab kita ketahui sebagai orang Nabi itu sebaliknya mereka ketua agama. Mereka meninggalkan iman dan budaya mereka yang mengikut Tuhan. Selepas itu sebagai pemimpin agama, sebagai seorang yang ketahui firman Tuhan, merasa begitu sedih. Ezra begitu merasa tertekan dan mengkoyakkan pakaiannya dan mencampur rambut dan cakapnya sedang berdoa dengan ketakutan dan kesakitan. Saudara-saudari, adakah kamu masih ingat isi doa kamu yang menyebut dosa sendiri? Tapi Ezra dan menyebut bahawa dosa manusia sebab manusia telah meninggalkan Tuhan, itu dosa yang akan menghapuskan diri. Dia begitu sedih. Dia berdoa, bukan dia sendiri silap, bukan dia sendiri dosa, tetapi beliau berdoa untuk dosa bangsa Israel. Dan juga dalam Ezra Jalak 9 ayat 7, Ezra dan namakan akibat nenek moyangnya. Masih ingat selepas mereka keluar daripada Egypt dan mau pergi ke tanah yang Tuhan sediakan mereka. Tidak lama saja Moses itu di dalam bukit menerima 10 hukum. Terlalu lama lah. Mana saya punya pemimpin tidak tahulah. Ambil semua emas, nanti mereka buat satu Tuhan sendiri, atau lembu emas, dan menyembah lembu emas itu. Dan Tuhan begitu sedih, begitu sakit hati, dan Tuhan menghukum mereka. Akibat daripada meninggalkan Tuhan adalah jiwa kita akan dihapuskan. Minta maaf. Tetapi kita bersyukur kepada Tuhan bagi mereka, sebab mereka boleh balik kepada fasih, balik daripada, sebab upaya fasih membolehkan orang Yahudi
dapat balik kepada kampung diri, dapat membangunkan rumah ibadat di Jerusalem, membolehkan mereka memulihkan hidup penyembahan kepada Tuhan. Jadi mereka boleh membuat rumah ibadat yang baru. Israel yang ketahui ini, walaupun kita punya rumah ibadat sudah habis, siap sudah, lapang sudah siap, tetapi Israel ketahui, kalau ibadat begitu cantik, dosa masih antara bangsa Israel, kemuliaan Tuhan akan tinggal daripada kita. Seperti dalam Ezekiel, di mana rumah ibadat begitu cantik, begitu baik, begitu tetapi kemuliaan Tuhan lalu tinggal daripada mereka. Mereka tidak dapat mengalami kesalahan Tuhan sesama mereka. Israel meminta ampun Tuhan. Bangsa Israel membawa dosa dan iman kepada Tuhan dalam berkahwin. Dosa itu sebab iman. Mereka yang ada iman dalam Kristus dan dosa sebab dalam perkawinan mereka tidak membuat keutamaan firman Tuhan dalam jiwa mereka. Maka Israel sakit hati dan juga meminta ampun daripada Tuhan kepada Tuhan. Firman Tuhan memang inginkan mereka berkahwin dengan mereka yang ada satu iman yang sama. Bukanlah kita boleh suka cita. Oh, apa agama boleh lah, asalkan dia itu handsome boleh lah. Apa agama boleh lah, asalkan dia cantik yang cukup menarik saya boleh lah. Agama itu perkara kedua. Asalkan dia kaya, nanti saya punya anak perempuan tidak ada suka. Cincai tak apa. Saya orang tua sudah. Apa boleh cakap? Cincai kasih cincai. Tahu cincai? Sia-sia. Tapi bagi seorang ketahui Tuhan dan takut akan Tuhan, kita akan berdoa. Kita akan mengakui dosa kita. Walaupun bukan kita sendiri buat, tetapi kita akan berdoa supaya anak kita, cucu kita balik kepada firman Tuhan, balik kepada kebenaran Tuhan. Saya syukur sebab saya diketahui di antara kamu banyak yang begitu pentingkan iman, hubungan iman, hubungan anak dengan Tuhan, dan pentingkan hubungan perkawinan anak kita, cucu kita. Saudara-saudari, sekiranya kita masih ada anak, mereka punya girlfriend, boyfriend, bukanlah Kristen, kita berdoa untuk mereka. Kita boleh berinjil kepada mereka. Kita beritahu Injil yang begitu baik. Kita berdoa untuk mereka sampai kita puasa untuk mereka, betul? Supaya mereka boleh memang mau ikut Yesus dan pasangan mereka pun mau ikut Yesus. Supaya mereka menjadi pasangan istri dan suami yang diberkati Tuhan. Ada kala saya mula berdoa untuk anak saya yang 3, 5 dan 7. Saya berdoa supaya satu hari mereka boleh kawin dengan seorang Kristen yang benar-benar ada iman dalam Yesus Kristus. Memang ada menjadi seorang yang mencari pasangan yang memang Kristus. Ada kala ada orang datang ke gereja, tetapi kita tulis kepada Kristus. Kita berdoa. Saudara-saudari, marilah kita takut. Janganlah kita ingkar perintah Tuhan. Janganlah kita buat sesuatu yang Tuhan tidak mau kita buat. Sebab hanya Tuhan, Dia yang layak kita puji. Dialah benar-benar satu-satunya Tuhan di dunia ini.
memimpin Israel, dia memimpin orang ramai untuk membuat pengakuan dan membuat pendapat. Israel sebagai satu pemimpin, kamu, saya sebagai ketua keluarga pun seorang pemimpin. Kita perlu mengakui dosa supaya Tuhan boleh mengampuni dosa. Di dalam masa itu lebih kurang 500 Masehi sebelum kedatangan Yesus Kristus, Israel memimpin orang ramai mengakui dosa sebab mereka ketahui kesilapan mereka sudah. Semua orang datang kepada Israel, berdoa, mengakui, menangis dan sujud di hadapan bait Tuhan. Setiap orang itu menjadi satu perhimpunan, jemaah itu nangis dan juga sedih. Tuhan memberikan mereka harapan. Israel memberitahu mereka tentang harapan yang dalam perjanjian Tuhan. Di dalam perjanjian Tuhan di buku kelima Alkitab, Deuteronomy, dalam bahasa Malaysia kita kata ulangan, sudah memberi satu hukum yang begitu ketal. Sekiranya bangsa kita, rakyat kita mau diberkati Tuhan, senang saja. Kita ada iman dan kita mendengar firman Tuhan. Kalau kita mau menjadi seorang adalah satu bangsa yang dihukum oleh Tuhan pun sangat senang. Kita bongkarkan perjanjian dengan Tuhan. Kita lupakan akan kebenaran Tuhan. Israel adalah seorang imam yang begitu ketahui akan perjanjian Tuhan. Dia menyatakan dan juga dalam persidangan itu menyatakan kesetiaan mereka untuk mematuhi untuk pendapat. Mereka mau pendapat sudah. Israel membenarkan dosa mereka. Mereka ketahui akan dosa mereka. Dan selepas itu Israel memimpin mereka. Dan orang menyatakan kesetiaan untuk berdaulat bukan satu individu saja, tetapi sebagai satu bangsa. Selepas mereka balik dari Babylon, mereka balik dengan kebenaran empire Parsi. Mereka mau berdaulat secara kolektif, bukan satu orang saja, tapi secara berkumpulan. Mereka mau berdaulat. Dan saudara-saudari dalam Kristus, mereka sekarang ambil berat tentang status perkawinan setiap keluarga. Dan mereka guna 3 bulan untuk mencari berapa orang benar-benar berkahwin dengan bangsa yang asing. Dan bangsa yang asing itu akan mengakibatkan penyembahan Tuhan yang tidak benar. 3 bulan sudah lepas, berapa orang? Ada 113 nama. 17 adalah imam. Imam maksudnya pastor lah. Pastor ada 17 yang punya keluarga, ada yang kahwin dengan orang bangsa asing. Orang yang tidak percaya Yesus, tidak percaya Tuhan Bapa Allah. 10 orang beriman. Itu bangsa yang memang bersedia untuk ibadah, tetapi mereka tidak. Ada lagi 86 orang biasa berkahwin dengan orang yang tidak percaya. Saudara-saudari, sebagai satu pemahaman dalam Alkitab yang diberkati Tuhan, saudara-saudari, mengapa saya tidak boleh kahwin? Belakang sana orang muda masih belum kahwin, banyak belum kahwin. Tadi tanya, oi, pastor, saya soalan ya. Saya ada satu soalan. Oh, orang muda belakang tanya. Oh, saya satu soalan. Oh, mereka masih bincang soalan itu. Apa soalan? Oh, mengapa Hasan kata mesti ya berkahwin dengan Kristian? Tidak boleh kahwin dengan agama lainnya. Tidak boleh. Sebab di dalam buku 2 Korintus 4 ayat 14, kamu tidak layak untuk orang-orang yang tidak percaya.
jadi janganlah kamu berpasangan. Tidak sama. Kalau English katakan equal work, maksudnya tanggung jawab yang tidak bersama. Maka janganlah kita kawin dengan orang yang tidak berbeban sesama kita. Tetapi orang kata, iya, saya sekarang baru menjadi Kristian malah, betul? Tahu, saya jumpa itu kamu, saya baru Kristian, kamu itu cantik, saya cari dalam. Laki itu handsome, saya kasih dalam menjadi dia punya girlfriend, istri dia. Saya belum kawin. Dan sekarang saya percaya Yesus Kristus. Bagaimana ya? Janganlah tinggal makan sarang kamu, tapi sedang upaya kita bersama dia dan membawa dia kepada Tuhan. Jangan kamu kata, oh, balik rumah saja, saya cerai. Itu bukan saya punya cakaran. Dan juga bukan cakaran kita. Kita cakap masih teruskan perkawinan kamu, tetapi kita dengan sedang upaya membawa dia kepada Tuhan. Selagi orang yang tidak percaya bersedia untuk terus hidup dengan pasangan yang percaya. Alkitab menunjukkan orang yang percaya itu terus hidup dengan pasangan yang tidak percaya. Sebab itu situasi adalah berlainan. Sebab kita sudah percaya pasangan apabila kita bukan Kristian. Tetapi orang yang beriman tidak boleh meninggalkan pasangan yang tidak beriman. Janganlah kamu tinggalkan dia. Kamu kata, Kristian mah kata mesti kawin dengan orang Kristian mah. Sekarang saya Kristian mah, dia bukan Kristian, saya tidak mau dia mah. Tidak boleh ya. Kita membolehkan kita membuat sedemikian. Tuhan menekankan orang yang beriman mesti terus hidup bersama dia. Ini adalah perintah langsung daripada Alkitab. Saudara-saudari dalam Kristus, apa yang lebih penting adalah kita bersedia untuk membawa mereka yang belum ada iman dan Kristen. Saya berkata kepada yang lain, bukan Tuhan yang mengatakan bahwa jika seorang saudara lelaki mempunyai istri yang tidak beriman dan istri itu bersedia untuk tinggal bersama dia, dan tidak boleh meninggalkan istri dia. Jika seorang istri mempunyai suami yang tidak beriman, maksudnya istri yang tak tinggal kamu jangan tinggalkan dia. Oke? Dan suami itu pastilah rela tinggal bersama dia dan tidak boleh meninggal suaminya yang belum ada iman. Kalau kamu istri yang beriman, sebab suami yang tidak percaya dikutuskan oleh istrinya. Wow! Apabila kamu menjadi seorang Kristen, kamu sudah dikutuskan oleh Roh Kudus, kutuskan oleh darah Yesus Kristus, dikutuskan oleh Alkitab. Dan kamu boleh ada satu fungsi yang begitu penting, ialah kamu boleh membawa istri kamu balik kepada Tuhan. Apabila istri kamu yang tidak beriman itu boleh disucikan oleh suami, maksudnya boleh bawa dia balik kepada Tuhan. Nah, apabila dia balik kepada Tuhan, dia disucikan. Jika tidak, anak-anak aku akan menjadi najis, tetapi sekarang mereka kudus. Janganlah kita biarkan kita punya pasangan, tetapi kita masih sayang pasangan suami atau istri yang sudah kita kawin sebelum kita menjadi Kristen, dan kita dengan hati yang taat dan tahu kepada Tuhan, hidupkan satu kehidupan yang putus. Mereka akan kira berkelainan. Wah, istri saya tidak sama lagi loh. Tidak sama lagi. Tahu kalah nagi saya punya ini telinga pun susah. Sekarang ibu sudah doa saya sudah baik. Saya mau datang ke gereja. Saya mau datang. Abang Jo, bawa saya datang. Saya datang. Betul. Sebab jiwa istri itu menyentuh hati dia. Sebaliknya, saya tidak mau pergilah. Mengapa? Sebab istri saya menjadi Kristen sesama dahulu. Mana bagus? Tidak mau. Itu tidak mau menjadi kita. Kita mesti menjadi seorang menghidupkan jiwa sebagai seorang Kristen dengan karunia Tuhan. Gereja memang kita mengambil berat terhadap perkawinan kamu.
dan memberi bimbingan sebelum dan selepas perkahwinan. Saya memang ada sesi dengan begitu banyak kuliah dan kerja ini. Saya mahukan ada bimbingan sebelum perkahwinan. Dan kita buat bimbingan selepas perkahwinan. Dan dalam setiap minggu ini, saya akan atur ada sesi dalam kebaktian. Saya akan bincangkan tentang bagaimana sebagai pasangan isteri suami, bagaimana kita tentang konflik yang mungkin ada di antara kita. Sebagai kesimpulan, pasangan isteri dan suami yang terberkati itu apa maksud? Itu maksud mereka mempunyai satu tekad yang begitu kukuh untuk memuliakan Tuhan Bapa dan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Pasangan itu bukan hidup untuk sendiri saja, tetapi Tuhan mereka hidup untuk memuliakan Tuhan Bapa Allah, Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Seperti ayat suci yang kita bincangkan dalam buku Efesus bab 5 ayat 22 ke 25. Yang benar isi penting adalah peranan suami. Suami, hai suami, angkat tangan suami. Angkat suami. Kita suami lah. Mereka yang akan menjadi suami pada satu hari yang nanti. Orang melihat di belakang itu. Kalau menjadi suami, mesti rela berkorban. Kalau tidak mau angkat dan korban, sejak dulu nanti korban untuk isteri kahwin. Okey, seperti siapa? Bukan ikut daya sendiri, tapi daya Tuhan. Seperti Kristus korban untuk isteri. Saudara ini suami, peranan isteri. Hai isteri, angkat tangan isteri. Isteri, tuntut kepada suami kamu seperti Yesus Kristus tuntut kepada Tuhan Bapa Allah. Lembut sikit boleh, doa banyak sikit, kurang sikit lagi. Saya lagi sebab saya sayang akan suami saya, tapi kurang sikit, lembut sikit, hati suami kamu akan tersentuh oleh doa kamu dengan jiwa yang berikut Yesus Kristus. Mari kita doa sesama. Tuhan Bapa, saya serahkan jemaat kita kepada kamu, sebab hanya-Mu yang boleh menjadi gembala yang paling baik, mengiringi kita melalui kesusahan dalam perkahwinan kita. Tapi Tuhan, bantulah kita, fokuslah kita dalam Yesus dan juga dalam atas salib. Sebab di mana kita belajar Kristus, bagaimana korban istri kita, dan kita berasa sukacita. Tuntutlah kepada suami seperti Kristus tuntut kepada Tuhan Bapa Allah dengan hati yang sukacita. Bantulah kita dalam bahagian yang kita fikir sendiri terhad, lemah dan tiada apa-apa. Tapi kuatlah kita supaya kita boleh menghidupkan Kristus di dalam jiwa perkahwinan, jiwa keluarga. Biarlah kita menjadi hamba Tuhan yang menjadi berkat dan bahagia melalui kita dalam pasangan kita, dalam perkahwinan kita, dalam keluarga kita. Gunalah keluarga kita sebagai berkat kepada lebih banyak orang. Menjadilah kita menjadi cahaya untuk membantu mereka dalam kerja. Sebab Tuhanlah adalah cahaya, Tuhan adalah saya, Tuhan adalah segala negaranya. Dengan nama Kristus kita berdoa. Amin. Ini saja pada petang ini. Saya serahkan masa kepada pengacara untuk meneruskan kepada. Kita lepaskan pengakuan iman palsu. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Hari yang lagi kami dan kepada Yesus Kristus
disalibkan mati, dikuburkan ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang. Dan sesudah duduk sebelah kanan Bapa yang Maha Kuasa. dan dari sana dia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku Percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus damai, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh dan hidup yang kekal. Amin. Silakan duduk. Mari kita persembahkan uang kita sebagai tanda terima kasih kita kepada Tuhan dengan respon lagu kesyukuran. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita puji syukur kepada Tuhan sebab mengiringi kamu balik kepada rumah kita di ibadat untuk menyembah Tuhan, alur-alur kehadiran kamu, dan juga marilah kita menggalakkan bagi mereka yang masih belum balik kepada Tuhan ataupun belum balik kepada rumah ibadat. Ini adalah satu sesi minggu lepas war persembahan dan juga kehadiran. Dan minggu ini hari Selasa malam 7.30 Abang Ciu akan sama lengkap Susan, kita akan pergi melawat. Kalau kamu ada orang yang kamu mau jemput datang, beritahu kita. Lebih kurang kalau ada 10 orang datang, sini penuh sudah. Kalau penuh, kita perlu pergi balik dewa utama, betul? Nah, jadi boleh balik dewa utama lah. Jadi yang penting kita bawa lah. Dan juga berita baik yang apa? Kita belum lah.
Ini tentang jaga pelayanan minggu depan. Okey. Saudari He Wino menjadi pengacara dan doa. Saudari Helena Dandu memimpin pujian. Saudara Justin Yong bermain piano. Saudara Lau Mijong dan saudara Chin Chen Yu penyapu jemaat. Dan Sister Bia dan BBT akan dikenali oleh saudari Ibina Bong dan saudari Kanji. Masa kebaktian, ya ini kita puji Tuhan, sebab kita telah dibenarkan untuk menukar masa balik kepada awal pagi 7.15, dan bagi sesi bahasa Cina mereka akan mulai jam 9. Sebenarnya dahulu kala mereka start 8.45. Sekarang mereka perlu tangguh sikit masa sampai jam 9 untuk kebaikan kita. Kita terima kasihlah. Terima kasih. Sebab kita perlu awas kita. Lalu kalau 7.30 kita awas kita. Mengapa? Sebab khotbah kita perlu dengar dengan isi penuh, yang lebih penuh. Jadi pastor perlu masa. Kalau tidak nanti tidak cukup masa. Sekurang-kurangnya kita perlu 75 minit. Jadi dari 7.15 sampai 8.30. Dan ada setengah jam untuk persediaan bahagian bahasa Cina. Faham maksud saya? Selepas kita ke sana, kita boleh datang, mungkin datang satu kelas yang lebih luas. Kita boleh meneruskan kalau kita ada bincang ataupun kongsi cakapan. Inilah sebab. Jadi seterusnya saya beritahu, yaitu sekolah minggu itu sudah mulai pada jam 2:30. Tadi ada lebih kurang 12 anak setari. Oh, sudah ada setari, oh? Ada, oh? Lagi ada setari, oh? Belum ada. Minggu depan setari, oh? Sama dengan kakak. Lukas pun ada setari. Okey. Kalau kamu hendak bawa anak kamu datang ke kebaktian, boleh tak? Boleh. Asalkan kamu ada sebutkan 2 atau 3, boleh bawa di kamu, kadang-kadang bawa datang boleh. Kalau kamu datang. Lagi malam kita boleh membaca lapan. Kita ada satu kelas Alkitab Lukas Talian, Anjora, daerah Uciba. Kalau kamu hendak datang, kamu beritahu saya. Okey. Jadi maksud saya adalah, marilah kita jauh lebih banyak jemaah balik kepada gereja, kita menyembah Tuhan sesama. Okey, dan kita boleh menggalakkan satu sama lain lebih kuat, lebih panas, lebih mau mengikuti firman Tuhan. Okey, sekarang marilah kita bersama kita berdiri doa untuk penjagaan misi. Marilah kita berdoa bersama dengan berikut doa yang sudah disediakan. Allah yang mengutus Hudson Taylor dan James Howard, terima kasih kepadamu kerana telah memimpin persidangan tahunan Cina Sarawak untuk mengutus misionari ke luar negara untuk tahun ke-25. Kami berdoa untuk 3-4 orang misionari yang masih melayani untuk terus mengekalkan hati misi yang telah diangkat. Bantulah mereka menggunakan segala khidmat daripadamu untuk memberitahu misteri Injil supaya pendengar dapat memahami dan percaya kepada Yesus. Semoga mereka menggunakan kurnia rohani yang telah Engkau berikan kepada mereka dengan sepenuhnya untuk menjangkau orang ramai dan meminta murid dengan berbagai cara. Allah segala bangsa, tolong pimpin berbagai misi para misionari dan gereja secara pribadi untuk bersatu dan bekerja sama untuk 25 tahun akan datang. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Marilah kita mengadakan doa berdoa. Tuhan Bapa di surga, saya berdoa supaya Tuhan berkatilah kita, supaya semua di antara kami ini boleh menerima berkat daripada Tuhan. Kita boleh mengetahui di mana Tuhan amat sayangi kita. Biarlah perasaan sayang itu boleh dalam hati kita, dalam jiwa kita,
supaya kita lebih ketahui bagaimana sayang orang yang tidak begitu baik, orang yang tidak begitu disukai oleh kita. Tuhan bantulah menjadi orang yang menyayangi seseorang yang Tuhan inginkan kita sayang, bukan saja kita mau sayang. Dengan daya upaya dari Roh Kudus, bukan daripada jiwa sendiri. Allah Tuhan kita berdoa supaya kita boleh sayang setiap orang, termasuk pesan kita, dengan mengikutkan firman dan Alkitab Tuhan, bukan mengikut keinginan dan hasut dan perasaan kita. Oh Tuhan, terima kasih sebab Tuhan akan memberkati kita supaya mempunyai kesayangan yang suci ini dari kami, dari Tuhan, dari Tuhan Bapa Allah, Yesus Kristus dan Roh Kudus. Dalam nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Dipersilakan duduk dan kita ada saat tentu, dan semoga Tuhan berkatimu dan semoga kita datang balik demi kemuliaan Tuhan.